kita bisa bertatap muka, kita bisa berkumpul bersama di lapangan lokal kereta api ini dalam acara apel pagi dan pengajian yang akan dilaksanakan nantinya bersama Syekh Shalih bin Muhammad. Kemudian salawat serta salam semoga tetap terkirim kehadiran junjungan alam, dialah suri tauladan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta kepada para keluarga, sahabat dan para pengikut ajarannya. Semoga kelak kita termasuk golongan yang mendapat syafaat dan pertolongan dari beliau di yaumul hisab. Amin ya rabbal alamin. Rasa terima kasih dan kata-kata hormat yang sebesar-besarnya kami ucapkan kepada yang terhormat Ayahanda Mudir Pondok Pesantren Mustafawiyah Purbabaru beserta seluruh keluarga, meskipun beliau tidak dapat hadir bersama kita dalam kesempatan kali ini. Dan juga yang terhormat Ayahanda Raisul Muallimin Pondok Pesantren Mustafawiyah Purbabaru beserta wakil. Dan yang terhormat seluruh ayahanda serta ibunda guru yang telah berkenan untuk hadir bersama kita dalam acara pagi ini. Dan juga yang terhormat kami ucapkan kepada Syekh Shalih bin Muhammad beserta rombongan yang masih di dalam perjalanan menuju pondok tercinta ini. Dan juga tentunya tidak lupa saya ucapkan kata hormat dan rasa terima kasih kepada al-hadirin wal hadirat yang sangat saya hormati dan juga cintai tanpa terkecuali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil mutafarrid bil kamal al-munazzah 'anil naqs wal muhal al-kabiril muta'al la rabba siwa wa la ma'buda illa iyyah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma hadhil hayatud dunya illa lahu wa la'ib. Wa inna ad-daral akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Shadaqallahul azim. Adapun langkah yang pertama, mari kita bersyukur kepada Allah yang Maha Kuasa yang telah memberikan kepada kita banyak nikmatnya, di antaranya nikmat sehat dan sempat, sehingga kita dapat bertatap muka di acara yang berbahagia. Kenapa mesti bersyukur wahai saudara? Karena bahagia itu terletak pada syukur. Maka siapa yang bersyukur ialah orang yang paling bahagia. Yang membuat hidup kita tidak bahagia bukan karena keadaannya, namun karena kurang rasa syukurnya. Yang kurang bukan karena kurangnya semangat kita, yang kurang bukan karena kurangnya pekerjaan kita, yang kurang bukan karena kurangnya rezeki kita, yang kurang hati kita untuk bisa bersyukur menerima nikmat yang Allah berikan kepada kita. Makanya wahai saudara, orang yang tak pernah bersyukur adalah orang yang tak pernah tenang. Sudah tiba di rumah kau ingin pergi, kau pergi, kau ingin di rumah kembali. Sudah dapat ketenangan, keramaian yang kau cari, keramaian kau dapatkan, ketenangan yang kau rindui. Sudah datang hujan kemarau yang kau tanyakan, datang kemarau hujan yang kau inginkan. Sebenarnya apa yang kau cari? Ingatlah wahai saudara, dunia ini nampak lebih indah karena belum kita miliki. Maka mari kita bersyukur dengan lafaz Alhamdulillahirabbil alamin.
Adapun langkah yang kedua, mari kita berselawat kepada pemuda yang gagah perkasa, pemuda yang tak pernah putus asa untuk menegakkan agama Allah yang Maha Kuasa hingga sampai sekarang Islam jaya dan sentosa. Dari turunnya embun ke tanah yang tandus menjadi turunnya embun ke tanah yang subur. Maka mari kita berselawat dengan lafaz Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Adapun yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan Ayahanda Mudir Ponpes Mustafawiyah beserta keluarga. Adapun yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan Ayahanda dan Ibunda yang mengajar di Ponpes Mustafawiyah, terkhususnya yang hadir pada acara yang berbahagia ini. Adapun yang saya hargai kawan-kawanku sependidikan. Adapun tujuan saya berdiri di sini hanya untuk menyampaikan sekata dua kata yang akhirnya saya patah-patahkan menjadikan beberapa kata yang berjudul arti sebuah kehidupan. Dan juga tahu wahai saudara, hidup ini adalah berani mengambil resiko pilihan yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menjadi pohon yang tinggi maka siap akan diterpa angin yang kencang, menjadi rumput yang rendah kau akan dipijak orang. Maka tentukanlah pilihanmu, di situ ada kekuatan. Maka tetaplah kuat. Tidak ada hidup tanpa masalah, tidak ada perjuangan tanpa rasa lelah. Akan tetapi mengubah itu semua tidaklah mudah. Tapi jangan heran, namun di setiap rasa lelah ada doa yang diijabah. Sampai di sinilah yang dapat saya sampaikan. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Ila liqa'i ma'assalamah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Atamasyailal bahdat wala tansa ihmilu arribat idza kuntum ummat Muhammad ajibu salami bin nasyad. La hayata illa bil Islam wa la Islam illa bil jihad wa la jihad illa bil da'wah wa la da'wata illa bil muqaddimah wa khairul muqaddimah ya'ni bis salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam daun cempedak, jawab salam kurang kompak. Cumi-cumi labi-labi, saya ulangi sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada tombak warna merah, udah kompak tapi marah. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduka ya man awdahta lana subulal hidayah wa azahta an basairina gishawatal hiwaya wa nusalli wa nusallim ala man arsalta syahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idnihi wa sirajan munira. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil kitabil hadits, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat.
Adapun hal nada langkah yang pertama, tiada kata seindah doa yang terlantun dari mulut seorang hamba, akan tetapi sering dilantunkan oleh para ulama, yaitu bersyukur terhadap Allah Rabbul Ghafur. Dialah Allah yang telah memberikan kita limpahan nikmat yang begitu banyak kepada kita. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jikalau kamu menghitung nikmat Allah, la tuhsuha, tidak akan mampu kamu menghitungnya. Saking banyaknya nikmat Allah yang telah Allah berikan kepada kita. Di antara salah satunya ialah nikmat kesehatan dan juga nikmat kesempatan. Bersyukur kita kepada Allah dengan ucapan hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Adapun alunan nada langkah yang kedua, salawat bertangkaikan salam, berpucukkan rindu, berakarkan kasih sayang, berbuahkan kecintaan kepada ruh baginda alam, yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laulaka ya Muhammad ma khalaqatul alam. Jikalau bukan dikarenakan engkau hai Muhammad, alam ini tidak akan kuciptakan. Marilah sama-sama kita berselawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya habibi ya Nabi Allah ya Rasulullah. Mudah-mudahan dengan kita berselawat kita mendapatkan syafaat yaumil mahsyar. Amin ya rabbal alamin. Adapun kata-kata penghormatan dari kami al-mukarram wal muhtaram ayahanda Tuan Mudir Pondok Pesantren Mustafawiyah Purbabaru. Dan adapun yang sama-sama kami hormati dan kami muliakan ayahanda Raisul Muallimin beserta wakil, begitu juga dengan ayahanda dan ibunda yang telah sudi kiranya mendidik kita semua. Kita doakan ayahanda dan ibunda, Allah sehatkan badannya, amin. Allah panjangkan
وسلم ومجد وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Kita mengucapkan segenap para tokoh rumah kita, para abuya, khusus Mudirul Ma'had, Fadilatul Syekh Abuya Mustafa Badri bin Abdullah bin Syekh Mustafa Hasan, hafizahullah wa ra'ah wa qadara wa ta'ala, ambatana Allah bi kulli hayatin syarifah. Mudah-mudahan kita doakan Abuya Mudir sehat dan afiat, dikabulkan hajatnya, mudah-mudahan senantiasa dalam lindungan Allah, dipermudah segala urusan yang ada di dunia maupun urusan akhirat nanti ya Rabbal. Para hadirin dan hadirat, para tuan guru yang hadir di tengah-tengah kita, ustaz dan ustazah, serta para saudara dan saudari saya sekalian. Untuk menaidikum, yu'adikum, doa al-kiram, Fadilatul Syekh Saleh bin Muhammad Al-Fakir Al-Umari. Pendiri Al-Fakir, insyaAllah yang akan diterjemahkan Fadilatul Syekh ini atau Ustaz Anwar Al-Fakir hanya ingin mengenalkan tamu kita pada pagi menjelang siang ini, yaitu beliau Fadilatul Syekh Saleh bin Muhammad Al-Fakir. Beliau asal dari Maidok negeri Yaman. Ya, beliau dari Maidok ini tempat ayah mertuanya Sayyidul Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Habib, yaitu Fadilatul Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad. Yang Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddad ini sangat dekat sama Abu Yasin Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Ya, sangat dekat dan ulama-ulama di dalam ketawaduan, masya Allah, ulama amilin wali min awliyaillah. Saleh Muhammad Al-Fakir ini, beliau ini kalau ditelusuri kakek beliau yang ke-11, ada nama kakek beliau yang ke-11 namanya Syekh Omar bin Mubarak. Syekh Omar bin Mubarak ini dikenal dengan Qati'ul Lisan, ya, yang lidahnya dipotong. Syekh Omar bin Mubarak. Dan di masa beliau, Syekh Omar bin Mubarak ini sangat cinta kepada Nabi Muhammad. Jauh tidak layak suatu hari ketika beliau berziarah di makam Nabi Muhammad, beliau membacakan syair-syair qasidah, pujian demi pujian di hadapan makam Nabi Muhammad SAW. Subhanallah, ada salah satu askar ataupun penjaga di makam Nabi Muhammad SAW mendatangi Syekh Omar bin Mubarak. Saya mengatakan ahlan wa sahlan ya Syekh, tafadhal natasyaraf hudurakum ila baitina. Ayo, saya mau menjamu antum di rumah, ikut saya ke rumah. Saya tetap Rasulullah, dia tetap Rasulullah. Ini luar biasa, orang yang mulia mau menjamu tamu. Ikut saya Umar bin Mubarak ke rumah beliau. Sampai di rumah, ya, itu orang pergi ke dapur, ya, bukan bawa makanan, bukan bawa minuman, ya. Melainkan dia yang disodorkan kepada Syekh Umar bin Mubarak adalah gunting dan pisau. Gimana kira-kira kalau kita bertamu sama orang, kita udah semoga kira dikasih jamu minuman, makanan, ternyata dijamu, ya, gunting sama pisau. Kenapa ditawarkan seperti itu? Ya Syekh, tahu kan? Anda ini sudah syirik, Anda ini sudah melakukan sesuatu yang besar. Karena Anda memuji-muji Nabi Muhammad di hadapan makamannya, ini bidah, ini sesat. Anda pilih, ya? Anda pilih mau pisau atau gunting untuk potong lidah Anda. Apakah Anda ini mau dibunuh atau Anda pilih sendiri memotong lidah Anda? Akhirnya beliau lebih memilih gunting dan memotong lidah beliau. Ya? Atau yang tuan rumah tadi memotong lisannya, mau dibunuh Anda atau mau saya potong lisan Anda? Jadi potong lisannya, belahan potongan daripada lisan tadi dia merasa kesakitan. Akhirnya dibawa di makam makam baginda Nabi Muhammad. Beliau merintih, beliau merasa kesakitan dan beliau bertawassul kepada Rasulullah, ya Rasulullah, apa salahku ya Rasulullah? Saya datang sini karena saya rindu kepadamu, saya cinta kepadamu dan saya memujimu ya Rasulullah. Hampir beliau itu merasa kesakitan, akhirnya tertidur di hadapan dekat daripada makam Nabi Muhammad SAW.
Subhanallah, akhirnya di dalam mimpinya didatangi Nabi Muhammad SAW. Didatangi Nabi Muhammad. Subhanallah, akhirnya di dalam mimpi tersebut Nabi Muhammad minta potongan lisan tersebut. Kemudian subhanallah dengan izin Allah Nabi Muhammad letakkan kembali lisan tersebut. Subhanallah, kembali seperti semula. Dan langsung terjaga ketika itu terbangun, langsung tersambung kembali lisan Syekh Umar bin Khattab. Ya, makanya dia diberi gelar Syekh Umar bin Khattab ini qatimul lisan, yang terpotong ataupun yang dipotong lisannya. Subhanallah, terlalu jauh sana. Satu tahun kemudian Syekh Umar bin Khattab ini kembali lagi berziarah ke Makkah, maka bagi Nabi Muhammad SAW. Nah, akhirnya ada seorang pemuda mendatangi Syekh Umar bin Khattab, ya? Dan menawarkan lagi, ya Syekh, tafadhal ila baitina, silahkan ke rumah kami, bertamu ke rumah kami. Dia trauma, ya? Wah, ini jangan-jangan berulang lagi kejadian tahun semalam. Akhirnya beliau coba bertemu ikut, ya, bertamu ke rumah pemuda tersebut. Subhanallah, ketika saya ikut, saya mulai mengikuti orang pemuda ini, ternyata jalan itu ingat dia, ini jalan menuju rumah yang tahun semalam saya kunjungi. Ketika sampai ternyata rumahnya juga sama. Rumahnya juga sama. Tapi beliau terpikir, ya, tahun semalam, ya, lidah saya dipotong. Jangan-jangan sekali ini kedatangan saya dibunuh. Maka ketika beliau masuk ke rumah tersebut, ya, dijauh betul-betul, ya, dan beliau mendapati ada sosok yang menyerupai seekor kera. Itu diikat, ya, yang mengamuk-amuk seperti seakan-akan ini mendekati saya tersebut, kan? Maka itu kali kalau berontak, ya, ingin jumpa ini mereka sama saya tersebut, sudah dijamu sama tuan rumah tadi, sudah dijamu. Wah, paketkan yang beliau. Akhirnya saya Umar bin Khattab tanya, siapakah makhluk itu? Ya, seorang manusia yang menyerupai seperti layaknya kera. Maka dijawab sama tuan rumah tersebut, itu adalah ayah yang tahun semalam yang telah menzalimi Allah. Maka di saat itu yang mana di zaman beliau itu banyak yang wahabi dan tidak menyukai orang-orang yang memuji Nabi Muhammad. Maka subhanallah, gara-gara kejadian tersebut banyak mereka beralih akidah ke Ahlussunnah wal Jamaah. Maka hadirin dan hadirat, alhamdulillah beruntung kita dia datang ke Mandailing ini, ke wilayah kita yang kita cintai. Maka jangan sia-siakan kita hadirkan, hanya jangan sore kita saja, tapi juga kita hadirkan hati kita. Sama-sama kita akan mendengarkan nasihat, tausiah, ilmu yang akan beliau sampaikan dengan hati kita yang hadir, dengan telinga kita yang mendengar. Dan jangan lupa, dari antara perkataan salah satu ulama ada yang mengatakan mahfuzullah sarwa, apa yang dihafali itu bisa kabur, wa ma kutiba gorroh, dan apa yang dicatat insya Allah akan menetap. Maka saran kami dengan kerendahan hati, ayo jangan lupa siapkan pulpen dan buku untuk mencatat nasihat ilmu faedah yang akan disampaikan. Sekian dari Al-Qadir Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله على زيارتكم في هذا المعهد العظيم المبارك. Segala puji kepada Allah terhadap hubungan kalian kepada ma'had yang berkahi, kedatangan kalian telah akan berkahi. Walhamdulillah ala nazar ila hadhihi
yang selalu berkecimpung dalam ilmu. Alhamdulillah ala julusana bain haula'i al-masyayikh wal habaib wal ulama fi hadha al-makan wa fi hadha al-yawm al-mubarak. Segala puji bagi Allah karena nikmat sudah bisa pada hari ini, pada kesempatan ini untuk duduk bersama guru-guru, para masyayikh dan para kiai pada waktu ini di tempat ini. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الحبيب الأعظم المعلم الأكرم. Dan salawat dan salam kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang merupakan Allah pengajar pertama yang berkontribusi dan umat pertama kalinya. بداية نطلب العفو والمعذرة من الطلاب والطالبات أولا على شدة الحر وعلى شدة الشمس في هذا اليوم، لكن نقول نسأل الله كما صبركم على جلوسكم مع الفقير في هذه اللحظة المباركة أن يجعلنا وإياكم تحت ظل عرشه يوم القيامة. Sebelumnya saya meminta maaf sendiri, Syekh meminta maaf sendiri kepada kalian semua. Sebelumnya saya meminta maaf kepada kalian yang telah sabar duduk di bawah teriknya matahari, di bawah yang ada cuaca seperti ini. Namun saya meminta kepada Allah, saya memohon kepada Allah dengan sabarnya kalian duduk bersama saya pada kesempatan ini dalam cuaca seperti ini di bawah teriknya matahari. Semoga nanti Allah berikan kepada kita naungan di hari dari kanan firman Allah Subhanahu. ولا شك ولا ريب أن طالب العلم إذا كان من أهل الإخلاص، إذا كان من أهل الصدق مع الله سبحانه وتعالى، إذا كان من أهل الاستقامة في طلب العلم، أن الله يجعله تحت ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. Termasuk hal yang tidak ada keraguan bahwasanya seorang pelajar, seorang santri baik laki-laki atau perempuan di saat dia benar-benar sudah ikhlas untuk ilmu, betul-betul sabar, betul-betul istiqomah, betul-betul telaten, nanti di hari kiamat pasti di dalam barisan orang yang mendapat naungan yang tidak ada dalam firman Allah Subhanahu wa taala. ونشكر مدير المعهد أستاذ مصطفى بكري جزاه الله خير، ونترحم على جده أستاذ مصطفى حسين رحمه الله رحمة الأبرار. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزق في هذا اليوم قبره الروح والريحان والنعيم والجنان دنيا وآخرة إن شاء الله. Dan kami mengucapkan terima kasih banyak kepada Bujur Maktab ini Syekh Kiai Haji Mustafa Hussein Kiai Haji Mustafa Bakri Nasution. Dan begitu juga kami memohon rahmat kepada Allah. Semoga Allah memberikan rahmat gunakan sebanyak-banyaknya kepada kakek beliau itu Syekh Mustafa Hussein dan kedua keluarganya. Semoga Allah menerangi kuburnya penuh dengan keterangan, penuh dengan keterangan, penuh dengan kenyamanan sehingga nanti bisa berjumpa dengan Nabi Rasulullah. جميع المدرسين والمدرسات في هذا المعهد العظيم الكبير المبارك نقول جزاكم الله خير على صدقكم مع الله وعلى صبركم على تعلم العلم، فإن المعلم للناس الخير يستغفر له كل شيء في السماوات والأرض والبحار. Begitu juga kami ucapkan terima kasih kepada guru-guru baik dari guru laki-laki atau perempuan yang betul-betul betul-betul mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala, betul-betul sabar mengajari anak-anak bila di dalam pesantren ini. Maka nanti di saat betul-betul kita sudah sabar dalam menjalankan aktivitas seperti ini, insya Allah nanti akan termasuk orang-orang yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala dan orang-orang yang dicintai oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فإن معلم الناس الخير ومعلم الطلاب العلم الشرعي ومنهج أهل السنة والجماعة يستغفر له كل شيء في السماوات والأرض والبحار. Karena dengan kesabaran guru-guru yang ada di pesantren ini, setiap apa yang dibuka ini baik di darat ataupun lautan akan meminta ampun kepada orang-orang yang betul-betul terus mengajarkan orang lain kepada kebaikan, memberikan pengajaran kepada orang lain, mengarahkan, memberikan nasihat-nasihat kepada orang lain. Itu adalah merupakan hal yang tidak bisa dilupakan. أنتم يا طلاب يا طالبات أنفاسكم تحرم الشيطان وأعوانه. Kalian juga wahai para pelajar, napas-napas yang keluar dari mulut kalian itu bisa membuat setan lari jauh. قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم فليح واحد أشد على الشيطان من 1000 عابد. Nabi bersabda bahwa seorang fakih
yang betul-betul paham fikih, lebih sulit bagi saya dan menggombalnya, lebih sulit bagi saya dan menggolanya daripada ataupun ketimbang 1000 orang yang ahli ibadah. لكن يا طلاب يا طالبات والفقير لا زال من الطلاب ليس من المشايخ ولكن من الاساتذه. نصيحه لي ولكم يا طلاب يا طالبات في هذا المعهد المبارك ما شاء الله من افضل المعاهد في اندونيسيا. نصيحتي لكم وقت طلبكم للعلم اربطوا علمكم بمحبه سيدكم محمد. Begitu juga kalian wahai para santri, baik dari Tokyo ataupun Pedayat. Begitu juga santri-santri yang lain. Saya juga, Masya Allah, ini kita oleh beliau. Saya juga masih santri kata beliau. Saya juga masih seperti kalian. Bahwa nasihat saya kepada kalian ada yang hal terpenting adalah kaitkan kalianlah ilmu kalian. Buatlah relasi ilmu kalian, hubungkanlah ilmu kalian, ikatlah ilmu kalian dengan menunjukkan rasa cinta kepada Nabi Rasulullah SAW. فلا فائدة في علم ولا فائدة في ذكر ولا فائدة في معهد ولا فائدة في فقيه ولا حافظ للقرآن قلبه خال فارغ عن محبة سيدنا محمد. Tidak ada manfaat, tidak ada guna seorang yang berilmu, seorang yang fakih, seorang yang ahli tafsir, dan seorang yang betul-betul ahli dalam sebuah bidang kecuali dibarengi dengan cintanya kepada Nabi Rasulullah SAW. ما فتحت هذه المعاهد وما أسست هذه المعاهد ليس لأجل العلم فقط لا، ولكن لنرتبط بالعلم وتمتلئ قلوبنا وأرواحنا بمحبة سيدنا محمد. Begitu juga tidak ada gunanya sebuah makan, tidak ada sebuah yayasan. Begitu juga ini makan tidak bakal dibangun untuk ilmu saja, untuk memperdalam ilmu saja, kecuali untuk apa? Untuk menimbulkan rasa cinta, untuk selalu membuat hubungan yang erat kepada baginda Rasulullah SAW. فمن اشتغل بتحصيل العلم وكتابة العلم ومراجعة العلم والصلاة الجماعة ما شاء الله وقيام الليل حفظ القرآن فهم التفسير للقرآن فهم أصول الفقه أصول التفسير غيرها من هذه الأشياء لكن قلبه فارغ من محبة سيدنا محمد قلبه فارغ من الشوق والتعلق بسيدنا محمد لا فائدة في فقهه لا فائدة في علمه لا فائدة في قبول عبادته. Siapa saja sekali sesibuk apapun dia dalam memperdalam ilmu fikih, ilmu tafsir, ilmu hadis, ilmu yang berkaitan dengan tafsir dan ilmu-ilmu yang lain, kalau hatinya masih kosong kecintaan kepada baginda Rasulullah, itu tidak ada gunanya. Seperti hal adikku yang berkenaan. وإنما جعل العلم وتحصيل العلم ومراجعة العلم بل حفظ القرآن مراجعة القرآن تفاسير القرآن إلا لتربطنا بسيدنا محمد وإلا فلا. Tunjukkannya untuk belajar ilmu, belajar fikih, belajar tafsir, ilmu tafsir, menghafal Al-Quran, membaca Al-Quran, dan semua hal yang baik. Itu semua dianjurkan tidak lain kecuali untuk apa? Untuk mempererat hubungan dengan baginda Rasulullah SAW. والدليل على ذلك قال صلى الله عليه وسلم من ازداد علما ولم يزدد هدى. ومعنى الهدى الارتباط بالنبي محمد والهدى الارتباط بأدب سيدنا محمد والهدى الارتباط بمحبة والتعلق بسيدنا محمد. من ازداد علما ولم يزدد هدى لم يزدد من الله إلا بعدا. Dalil terhadap yang saya katakan adalah jelas pada sebetulnya Rasulullah SAW. Manistada ilman, siapa yang semakin tinggi pengetahuannya, semakin tinggi jenjang pendidikannya, namun tidak bertambah dekat kepada baginda Rasulullah, tidak bertambah erat hubungannya kepada baginda Rasulullah, tidak bertambah kecintaan kepada baginda Rasulullah, itu tidak lain kecuali kode bahwa itu semakin jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. فطالب العلم في هذا المعهد المبارك ما شاء الله مجالسة العلماء مجالسة الأنبياء مجالسة المشايخ والحبايب في هذا المعهد لكن قلبه وعقله يريد فقط علم ما في قلبه ذوق ولا شوق ولا تعلق بالجناب النبوي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. هذا مشكلة كبيرة. Santri yang ada di masjid ini, Masya Allah, setiap hari talaki bertemu dengan masyayikh, belajar kepada masyayikh, berguru kepada masyayikh, namun apa? Tidak ada keinginannya untuk mempererat dan hubungan dengan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka ini adalah merupakan hal yang membawa kepada kehancuran. طالب العلم طالبة العلم تجلس في مثل هذا المعهد المبارك 3 أيام 4 أيام أسبوع لا يرى فيها في هذا المعهد سيدنا محمد. هذا طالب نوم هذا طالب غفلة هذا طالب للأكل
saja santri yang sudah sempat pondok di sini 3 hari saja, 4 hari saja, namun dia tidak baginda Rasulullah, tidak pernah berbimbang baginda Rasulullah SAW. Ada santri yang ngawur, santri yang apal-apal, santri yang betul-betul bercerita. Karena keadaan seperti ini, jadi bahwasanya setiap hari bertemu dengan para kiai, bertemu dengan ilmu, namun tidak pernah bermimpi dengan baginda Rasulullah, itu adalah merupakan hal yang ngawur. علامة أن طالب العلم مقبول عند الله، علامة أن طالب العلم منور من عند الله سبحانه وتعالى، أن عينه دائما تتكحل برؤية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ini merupakan tanda bahwasanya orang ini jauh dari Allah Subhanahu wa taala. علامة أن طالب العلم منور، علامة أن طالب العلم مقبول عند الله، أن عينه دائما ترى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عليه وعلى Di antara simbol ataupun tanda bahwa santri itu berterima ilmunya di sisi Allah, betul-betul ilmunya berterima di sisi Allah, betul-betul bertambah ilmunya dengan syariat, bahwa dia akan melihat pemimpin yang baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. وكيف نصل إلى رؤية سيدنا محمد؟ Bagaimana kita sampai bisa bermimpi dengan baginda Rasulullah? آداب سيدنا محمد، أخلاق سيدنا محمد، آداب سيدنا محمد. Mengikuti adab baginda Rasulullah, berakhlak dengan akhlak baginda Rasulullah. طالب العلم من الصباح إلى الليل، Santri dari pagi sampai sore, أفعاله أقواله موافقة متشبهة بسيدنا محمد، هذا يكرمه الله بهذه الرؤية المباركة. seorang santri ataupun siapa saja santri yang mulai pagi sampai malam perkataannya, perbuatannya selalu mengikuti mencontoh baginda Rasulullah SAW, ini akan melihat bermimpi dengan baginda Rasulullah SAW. إذا قام من النوم قام بالأدب النبوي. Apabila ingin tidur selalu beradab dengan adab tidur, adab dengan Nabi Muhammad SAW. دخل الحمام وخرج من الحمام دخل بالأدب وخرج بالأدب. Contoh kecil di saat masuk kamar mandi, keluar dari kamar mandi, beradab seperti adab baginda Rasulullah di saat masuk kamar mandi atau keluar kamar mandi. إذا لبس ملابسه طلاب وطالبات يلبس بآداب سيدنا محمد وأركان سيدنا محمد. Apabila seorang santri bahwa ingin memakai pakaian, baik pakaian sekolah ataupun pakaian lulus sekolah, bahwa mencontoh bagaimana adab baginda Rasulullah, bagaimana bacaan yang dibaca oleh baginda Rasulullah saat memakai pakaian atau saat pakai baju. فمن كان في هذه المعهد المباركة ما شاء الله من الصباح إلى الليل 24 ساعة مع سيدنا محمد فهو يوم القيامة مع سيدنا محمد في الجنة. Termasuk yang tidak terluka bahwa siapa saja santri maka ini mulai pagi sampai malam selama 24 jam bersama ataupun selalu mengikuti akhlak baginda Rasulullah, selalu mencontoh perbuatan baginda Rasulullah, gerak-gerik dia tak lepas dengan gerak-gerik Rasulullah SAW, mustahil tidak bisa baginda Rasulullah, tidak bersama baginda Rasulullah di hari kiamat nanti. ومن كان في هذه الدنيا بعيد عن أدب سيدنا محمد، غافل عن أدب سيدنا محمد، فقط يتعلم ويراجع العلم، يأكل وينام ويشرب ويصلي مع الناس، لكن أفعاله ليس فيها أدب، أقواله ليس فيها أدب وأخلاق سيدنا محمد، يوم القيامة هو بعيد من سيدنا محمد. Begitu juga sebaliknya, siapa yang menjalani kehidupan gerak-geriknya, Masya Allah dia belajar, dia murojaah, dia mutolaat, dia makan, dia minum, namun tidak ataupun jauh dari adab ataupun tidak seperti makanya baginda Rasulullah, bukan seperti adabnya baginda Rasulullah, bukan seperti gerak-geriknya baginda Rasulullah, maka orang ini nanti bakalan jauh dari Rasulullah di hari kiamat. عندما ينظر الله سبحانه وتعالى، عندما ينظر الله جل جلاله إلى طالب العلم في غرفته، في مصلاه، في فصله، في مشيه، في قيامه، في نومه، في كل أحواله موافق لسيدنا محمد، مطبق آداب سيدنا محمد، يفعل آداب سيدنا محمد، الله يصب عنايته ورعايته ويفتح على هذا الطالب والطالبة فتوح العارفين في العلم. Siapa saja bahwasanya seseorang baik di dalam santri ataupun di dalam guru-guru, di kamarnya, di kelasnya, di kamar mandi ataupun di saat mandi, dimanapun bahwasanya dia selalu mencontoh baginda Rasulullah, maka tidak ragu Allah akan mencurahkan kepada hatinya bahwasanya kecintaan kepada baginda Rasulullah, Allah akan membukakan kepadanya ilmu ataupun futuh, kunci keilmuan yang dicurahkan kepada Allah kepada seseorang yang betul-betul kuat hubungannya ataupun yang selalu menggantungkan gerak-geriknya, yang selalu mencontoh sifat-sifatnya, gerak-geriknya dengan baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. ومن أراد العلم اللدني، من أراد الفتوح في العلم أن الله يعلمه وعلمناه من لدنا علما، فليتأدب بآداب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عليه وعلى.
siapa saja yang ingin ilmu laduni, ilmu pemberian mutlak dari Allah, begitu juga siapa saja yang ingin dibukakan Allah pintu keilmuan yang bersumber dari Allah, maka hendaklah beradab semaksimal mungkin dengan adab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. طالب علم طالبة العلم أستاذ أستاذة لا يحمل السواك هذا ليس من طالب العلم. Siapa saja di antara kalangan kita, baik dari kalangan santri, baik dari kalangan guru, laki-laki atau perempuan, yang tidak ada megang siwak, yang tidak ada sapunya siwak, maka ini bukan ciri khas orang kalau itu ilmu ataupun seorang santri ataupun seorang guru. هذا السواك سلاح طالب العلم. Ini siwak akan merupakan pedang dalam menuntut ilmu bagi seorang guru dalam mengajarkan ilmu. طالب العلم الحقيقي لا يصلي صلاة فرض ولا يصلي صلاة سنة ولا يقرأ القرآن إلا بسواك. Santri yang betul-betul santri, di saat dia sholat, di saat dia membaca Quran, di saat dia mengucap, maka itu akan dibarengi dengan bersiwak ataupun memakai siwak. الإمام النووي عليه رحمة الله صاحب المجموع ما شاء الله في الفقه، صاحب المنهاج، صاحب الأذكار، صاحب رياض الصالحين، هذا الإمام العظيم محدث وفقيه يقول لنا لهذا السواك 70 فائدة. Imam Nawawi yang merupakan pengarang kitab Al-Majmu' Syarah Al-Muhadzab, Al-Adhkar, Riyadhus Shalihin, beliau kitab-kitab yang lain, beliau berkata bahwasanya siapa saja yang memakai siwak, di situ di balik itu ada 70 manfaat. من أعظم المنافع للسواك أن الإنسان المستقيم على استعمال السواك يموت على حسن الخاتمة. Di antara faedah yang orang yang selalu bersiwak, orang selalu memakai siwak, nanti di saat datang ajalnya akan dipanggil Allah dalam hati husnul khatimah. يا طلاب يا طالبات هل في أحد منكم يحب الشيطان؟ Wahai para santri dan para santriwati, apakah kalian di antara kalian ada yang cinta syaitan? أين السواك؟ Kalau gitu jangan sekedar dengan kalian saja, mana siwak kalian? الذي يستعمل السواك Ya, سيدنا محمد Rasulullah yang pakai siwak. الذي يستعمل السواك الشيطان يبكي بسببه. Siapa saja yang memakai siwak di antara kalian, maka setan akan nangis melihatnya. الذي يصلي من غير سواك الشيطان يفرح منه. Orang yang sholat tanpa siwak, setan itu akan bahagia. الذي يقرأ القرآن من غير سواك الشيطان فرحان منه. Begitu juga orang yang baca Quran tanpa dibarengi dengan bersiwak, setan itu sangat bahagia. فلا نقول نحن نحب النبي محمد لا يوجد لدينا سواك، هذا ادعاء ليس صدق. Tidak boleh kita katakan, tidak semestinya kita katakan kita cinta kepada baginda Rasulullah, namun kita tidak punya siwak. Ini adalah sekedar pengklaman bukan saja tanpa dalil. لا نقول نحن نبغض الشيطان، نحن نكره الشيطان ولا يوجد معنا سواك، هذا ادعاء. Kita enggak semestinya ataupun tidak pantas kita katakan kita benci syaitan, kita itu marah kepada syaitan, namun kita enggak punya siwak. كل أدب سيدنا محمد، Ada kullu semuanya ada bagi adatnya Muhammad sallallahu alaihi كل أدب سيدنا محمد وأخلاق سيدنا محمد يبكي الشيطان بسببها. Setiap adat yang dilakukan oleh baginda Rasulullah, budi-pekerti yang dilakukan oleh baginda Rasulullah, gerak-gerik baginda Rasulullah, siapa saja yang mencontoh itu, maka setan itu akan gelisah, akan marah menjadi. يا طالب يا طالبة إذا تشرب الماء دائم الشيطان يفرح منك، النبي يزعل ويبكي بسببه. Wahai para santri-santriwati, di saat contoh kecil, di saat kamu minum berdiri, maka setan akan bahagia, namun Nabi itu akan gelisah. هل في أحد منكم يشرب الماء دائم؟ Apakah kalian itu ada di antara kalian di saat minum terlalu jorok atau berdiri? من اليوم لا أشرب دائم لأني مخالف سيدنا محمد. Dari sekarang, mau berjanji enggak? Jangan minum berdiri karena itu adalah menyalahi sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ممكن بعض الطلاب ما شاء الله من أهل الفقه ما شاء الله من أهل الأصول، إيه يا شيخ هذه آداب سنن ليس واجبات، ليس الواجب أن نفعل كذا وليس الواجب أن نفعل كذا. نعم ليس واجبات، لكن لا يقبل الواجب إلا بأدب سيدنا محمد، ولا يقبل الفرض إلا بأدب سيدنا محمد. Mungkin sebagian santri yang top, yang paham fikih, yang paham usul fikih, mungkin dia suatu saat pernah bertanya kepada gurunya, Syekh, guru, kiai, kan siwak bukan wajib.
Berarti kalau wajib apa dong? Kenapa kita dipaksa bersiwak? Perlu kau beritahu hai para santri yang sosok alim, yang sosok kafir. Maksudnya apa? Setiap kewajiban yang dilaksanakan tidak akan berterima kecuali diberikan adat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. يا شيخ شوف رجال السنة ليس واجب. Ya Syekh, bahwasanya duduk dalam keadaan duduk dalam sunnah bukan wajib. السواك سنة ليس واجب. Siwak juga sunnah bukan wajib. نعم سنة لكن لن وهذا نفي لن تكون قريب من النبي محمد يوم القيامة إلا بالسنة. Ya benar, itu memang sunnah, nggak ada yang bukan itu nggak sunnah. Namun kita tidak bakal bisa dekat kepada baginda Rasulullah kecuali dengan memperbanyak sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه وعلى آله يقول إن أقربكم مني يوم القيامة ما قال الفقيه ما قال العالم ما قال حافظ القرآن لا ما قال الأصولي هو قوي في أصول الفقه ما قال النحوي ما شاء الله محقق مدقق مرقق ألفية ابن مالك ما شاء الله لا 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 قال عليه الصلاة والسلام أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا آداب. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, nanti yang paling dekat kepada aku di hari kiamat. Nabi enggak mengatakan yang pakar fikih, yang pakar usul fikih, yang pakar hadis, yang pakar tafsir, dan pakar ini, pakar itu, pakar enggak. Bukan itu yang datang dari Rasulullah. Yang paling dekat yang beliau. Siapa yang paling dekat beliau? Hasanukum akhlaqo adalah yang paling baik pekertinya, yang selalu diikuti baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. انتبهوا يا طلاب يا طالبات تعلم الفكر إن لم يعلمك الأدب فليس بفكر. Wahai para santri, sadarlah kalian belajar fikih. Namun kalau fikih tidak beriringi dengan adab itu tidak fikih. قراءتك للقرآن حفظك للقرآن إن لم يعلمك الأدب والخشية والتواضع مع الله جل جلاله ليس بالقرآن هذا. Di saat kamu menghafal Al-Quran, di saat kamu membaca Al-Quran, namun kamu tidak terpelajar dengan bacaan kamu itu, dengan hafalan kamu itu, ini bukan Al-Quran. يا طلاب يا طالبات من أراد منكم الفتوح في هذا المعهد ونور العلم وبركة العلم وسر العلم وأنوار العلم والنجاة يوم القيامة فليربط علمه بأدب سيدنا محمد. Wahai para santri, termasuk nasihat saya kepada kalian, bila memang kalian ingin dibukakan Allah ilmu pengetahuan, pintu ilmu pengetahuan di pondok yang tercinta ini, di pondok yang besar ini, di pondok yang mulia ini, hubungkanlah, bikinlah relasi ilmu kalian dengan baginda ataupun dengan cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. وعلامة المحبة صادقة لسيدنا محمد علامة لفلان صادق في محبة سيدنا محمد علامة لطالبة صادقة في محبة سيدنا محمد آداب سيدنا محمد. Apapun tanda yang menunjukkan seorang itu cinta kepada baginda Rasulullah, baik laki-laki atau perempuan, beradab dengan adab baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. أحد أصحاب سيدنا الإمام الشافعي أحد زملائه وأصحابه يقول تعلمت العلم 2 وتعلمت الأدب 18 سنة. يا ليتني قعدت 2 حق العلم كلها أدب. Salah satu konconya Imam Syafi'i, temannya Imam Syafi'i, berkata, saya itu belajar ilmu cuma 2 tahun, namun saya belajar adab itu 18 tahun. تعلم العلم 2 وتعلم الأدب 18 سنة. هو يتمنى يا ليتني قعدت 2 حق العلم هذا مع الأدب 20 سنة أدب. Di saat beliau sudah belajar ilmu 2 tahun, terus belajar adab 18 tahun, setelah merasakan itu antara pekerjaan dunianya, beliau menginginkan agar yang 2 tahun itu sekiranya saya alihkan untuk belajar adab. لأن إنما يخشى الله من عباده علماء. علامة أن العالم عالم الخشية والأدب. Karena Allah berfirman bahwasanya yang takut kepada Allah, yang betul-betul takut kepada Allah adalah ulama. Dan di antara ciri khas ulama adalah khasyah, takut kepada Allah dan dibarengi dengan adab baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. الحمد لله في مجلسكم هذا في دورة حبيبنا في دورة إن شاء الله بعد هذا دورة إن شاء الله بعد هذا المجلس إن شاء الله في كتاب الفقيه جمعته 24 ساعة مع سيدنا محمد. هذا الكتاب خاص
بآداب وأخلاق سيدنا محمد 24 ساعة. Setelah perkumpulan ini kita akan mengadakan dulu kajian tentang kitab yang dikarang beliau sendiri yang bernama Al-Adab Nabawi ataupun Arba'un Ishrina ma'a Nabi Muhammad SAW, 12 jam bersama baginda Rasulullah SAW. Di sini kita ingin bahas bagaimana adab kita dengan baginda Rasulullah kesehariannya mulai pagi sampai malam selama berdoa. خلاصة ختاما لكلمتي هذه ونصيحتي، حاسبوا أنفسكم يا طلاب يا طالبات، أين أنا من آداب سيدنا محمد؟ أين أنا من محبة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم عليه وعلى آله؟ Di antara nasihat terakhir saya kepada kalian, wahai para pribadi, introspeksilah. Sudah sejauh mana kamu beradab dengan adab baginda Rasulullah SAW? من كان قريبا من سيدنا محمد فهو قريبا من الله، Siapa yang dekat dengan baginda Rasulullah, kami diri akan dekat kepada Allah. من كان بعيدا بعيدا من سيدنا محمد فهو بعيد عن الله. Siapa yang jauh dari adab baginda Rasulullah, kami diri akan jauh dari Allah Subhanahu wa taala. كيف نكون قريب قريب من سيدنا محمد سيدنا محمد قد توفي Bagaimana kalian itu nanti bisa dekat kepada baginda Rasulullah pada baginda sudah wafat duluan? آداب سيدنا محمد، Itu dengan cara beradab dengan adab baginda Rasulullah SAW. حياة سيدنا محمد، Dengan menteladani hidup baginda Rasulullah SAW. أخلاق سيدنا محمد. Dengan berakhlak bersikap dengan sikap baginda Rasulullah SAW. أوصيكم الوصية الأخيرة، انتبه من حين تقوم من النوم إلى أن ترجع إلى النوم تخالف آداب سيدنا محمد. Di antara nasihat dari saya juga bahwasanya hati-hati untuk diri kamu, lihat, perhatikan semenjak kamu bangun sampai kamu tidur lagi selama 24 jam, kamu perhatikan adab kamu dengan baginda Rasulullah SAW. وإن شاء الله في الدورة بعد هذا المجلس ستسمعون الفوائد وستسمعون إن شاء الله المسائل المهمة التي تقربنا إلى الله سبحانه وتعالى. Insya Allah setelah pertemuan ini akan ada beberapa kajian ilmiah kita beliau dan kalian akan memperoleh faedah-faedah dan begitu juga hal-hal yang penting, perkara-perkara yang penting, program-program yang perlu dikaji yang akan membawa kalian dekat kepada Rasulullah dan dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. نسأل الله لكل هؤلاء الطالبات خصوصا المدرسين والمدرسات ومدير المعهد سيد مصطفى بكري جزاه الله خير. نسأل الله لنا ولهم إن شاء الله كمال العناية، كمال الرعاية، كمال الاتصال بسيدنا سيدنا محمد، كمال التمسك والاستقامة على آداب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kami ucapkan ribuan terima kasih kepada santri-santriwati, kepada guru-guru baik dan kakak-kakaknya, khususnya kepada murid pondok pesantren Mustafoya, bahwasanya pertemuan ini pertemuan yang berkah. Semoga Allah memberikan kemuliaan kepada kita dengan beradab baginda Rasulullah, dengan dekat baginda Rasulullah, dengan cinta kepada baginda Rasulullah, dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. ما شاء الله. مدير المعهد اسمه مصطفى، مؤسس المعهد اسمه مصطفى، وكلهم متصلين بالنبي المصطفى. Masya Allah, kalau kita ranking nama murid makan ini ada Mustafanya. Begitu juga pendirinya adalah Mustafanya. Itu adalah merupakan simbol yang betul-betul tak bisa dipungkiri bahwa ini betul-betul bersama kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. نسأل الله أن يجعل الطلاب هؤلاء هؤلاء الطالبات من أهل الاستفاء والارتباط بالمصطفى صلى الله عليه وسلم. Kami mohon kepada Allah semoga kita semua yang hadir di sini punya hubungan yang erat kepada baginda Mustafa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. نسأل الله لنا ولكم القبول والفتوح والمنوح إن شاء Amin الله. amin ya rabbal alamin. Amin amin ya rabb. بارك في هذا المعهد آمين. ويجعلنا إن شاء الله. مرتبط بالنبي المصطفى، مرتبط بأخلاق سيدنا المصطفى. على هؤلاء الطلاب ونحن وإياكم إياكم إن شاء الله من أهل العلم، من أهل الأدب، من أهل الأخلاق، وجعلنا فتوح العارفين، جعلنا وإياكم من العلماء العالمين العاملين. Amin amin. اللهم احفظنا وهؤلاء الطلاب والطالبات من الغفلة، احفظنا وإياهم من المعاصي، احفظنا وإياهم من البعد عنك، احفظنا وإياهم من الحجب عن سيدنا محمد، احفظنا وإياهم من كل ما يحجبنا عنك يا الله. اللهم اجعلنا وإياهم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم قربنا إلى سيدنا محمد وافتح أبواب الخير لنا ولهم يا سيدنا محمد، وصل أرواحنا بروح سيدنا محمد، وأفكارنا بفكر سيدنا محمد، وأعنا بعين سيدنا محمد، وألسنتنا بلسان سيدنا محمد، وأحوالنا بحياة أحوال سيدنا محمد، وحياتنا يا رب بحياة سيدنا محمد، وأقوالنا بأقوال سيدنا محمد، وضمائرنا وقلوبنا اربطها بقلب سيدنا محمد، وجميع ما نفعل وما نعمل وما نكتب وما نعتقد كله في اعتقادات ونوايا ومقاصد سيدنا محمد صلى الله وسلم عليه وعلى اله في خير ولطف وعافيه. صلى الله على سيدنا محمد واله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.